Cek cek 1 2 3 cek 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 tes 1 2 3. Yang sunat mana yang sunat? Ben, yang sunat. Abizar mana Abizar? Abizar? Abizar di belakang. Cek cek 1 2 3. Di belakang, Bos. Jadi tengok. Pinggir, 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 pinggir. Hei, bang, bang, berhenti, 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 berhenti. Kedemprang, kedempreng, kedemprang, kedempreng. Emang lu kagak tahu nih hari juragan gua lagi pesta? Ya. Eh bang, kalau kata orang sini kayu gondongan, kayu cendana, pagar kawat, isi pagar besi. Di rombongan dari mana mau kemana? Eh lewat sini kudu permisi. Waduh, abang siang-siang menjelang sore udah galak banget. Bang, sebelumnya maafin saya, nih ame pengantin sunat ame Bang Madun. Kalau sekiranya kedatangan saya di sini kurang enakin di hati abang-abang atau empok-empok semuanya. Tapi sebelumnya nih Bang, saya pengen awalin kata Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang, ibarat kata umpame omongan orang tua kita yang kita ngomong nih kudu hati-hati. hari pengantin sunat ame Bang Madun dengan segala hormat. Mohon sekiranya diterima dengan senang hati. Mik halo-halo mati. Eh bang, kalau masalah terima masalah gampang bang. Saya pengen tahu apa maksudnya. Eh bang, kalau kata orang sini kalau makan buah kenari jangan lupa buang bijinya bang. Kalau abang abang rombongan besar keluarga besar yang datang kemari pengen tahu apa maksud dan tujuannya bang. Ini kabelnya ada yang injek apa ya? Ya udah, Jadi abang belum tahu maksud dan tujuannya saya datang kemari. Gak tahu mau ngapain. Bang Madu udah dibilangin belum sih bang? Udah dibilangin belum? Udah. Ya, cuma jadi abang belum tahu maksud dan tujuan saya datang kemari. Belum tahu bang. Ah yang bener. Iya, gua nggak tahu. Aduh udah dibilangin belum bang? Ponakan gua mau nyunatin gua mau numpang lewat lu kagak boleh. Emang ini tanah-tanah bapak moyang lo? Lah, Lah, loncong banget gua orang tua. Di sini belum lu beranak, gua beranakin duluan. Ini kampung-kampung gua mau ngapa? Masalah kampung, kampung, tapi ini bocah lagi sunat. Gua mau numpang lewat, gua mau permisi. Eh nggak bisa selamat sono aja di sini. Lalu lawan sama Ali. Masuk kampung sini kagak sembarangan. Udah, rap. Jadi abang pengen tahu, Pengen tahu. Bang paling enak makan donat cuci mulutnya pakai buah kenari. Eh kalau bukan yang nganterin pengantin sunat, kagak nantinya saya datang kemari. Jadi abang datang kemarin nganter pengantin sunat. Nah, iya nih. Bisa abang beli lemari tapi sayang rusak don pintunya. Ya, terus? Ya, salah abang mau datang kemari tapi sayang nih acara udah ada yang punya. Apaan? Acara udah punya. Kaki salong baju langsung gede banget. Lah, Kalau dia yang sunat apa ya, Bang? bukan pakai gunting apa pisau. Pakai apaan abang? Nggak tahu. Pakai apaan? Pakai gituan apa? Buat motong. Gergaji pun. Iya. Bang, ibarat kata baju udah kepalang basah, masak nasinya sampai jadi bubur. Biar kata ini urusan mati bekalan tanah. Nantinya Bang Madun bak mundur. Wah. Keras juga mau masuk. Masuk. Eh bang, mendingan abang pergi ke Senayan gak usah mampir ke Cikini daripada ngajak sampai mendingan angkat kaki dari sini. Apaan? Angkat kaki. Maksudnya bagaimana? Suruh balik lagi muter lagi sono. Maksudnya saya disuruh pulang. Iya. Angkat kaki. Angkat kaki. Angkat kakinya Bang Madun. Tuh. Lu ngomongnya bagaimana? Emang lu ngomongnya bagaimana? Masuk gua suruh pulang. Maksudnya Ini. Lah songong banget lu. Lah. Lawan aja lu sama sekarang. Mulut-mulut Punya aja lu. Mulut-mulut gua. Anak sekarang ilmunya pada tinggi, adabnya kagak gablek. Orang dulu mah biar ilmunya dikecil doang, adabnya banyak. Oh. Bang, bagaimana saya mau pergi ke Senayan tapi ke lagi ke Cikini kalau saya mampirnya di kampung rambutan. Saya memang Madun sama pengantin sunat kayak bakal angkat kaki kampung dari kampung sini sebelum niatnya jadi kenyataan. Nah, Bang keras juga mau masuk nggak mau pulang. alhamdulillah. Ikan bertutup nanti ditusuk bareng kuali kudu masaknya. Iya. Ini jago-jago palang pintu kagak ngizin apa masuk sebelum penuhin dulu persyaratannya. Apaan syaratnya? Ayo, apaan syaratnya? Oh, syarat mau tahu? Nih, Bang Madun Gak pengen tahu. penting menjepit kerang-kerang sembunyi lubang batu. Pasang Iya. mata, pasang kuping biar terang. Hadepin jago sini satu persatu. Yang mana jagonya? Di rumah biangan banyak. Tenang. Ayam kali ya. Ayo. Eh bang kelapa hijau tusuk belati lah terus lurus jalan. Udah banyak ganggu nih pati. Ini sebelah. Waduh, maksudnya main pukul. Main pukul. Hah. Lo takut pulang lagi bang. Lah bang ikan bawal di pinggir kali abang jual terpaksa Bang Abizar yang bakal beli bintang sawan-awan dihitung 1001. Ini hari berapa banyak jak nih Abizar yang ngadepin abang persatu. Abizar, Abizar, mana orangnya? Dulu, ini bocah lagi kita lagi pesan bodong lu ya. Apa? Eh lu gua berani punya ngogrok batu lubang malu lu gua. Lu ngeloncong gua mau lewat kagak boleh. Masukin lagi mah. Ah, si pesek. Ya. Biarin Abizar gua yang wakilin. Jadi persyaratan ini kudu berkelahi. Baik, tondok pukul lu takut pulang lagi bang. Waduh, Jar, disuruh pulang. Mau pulang? Kagak, nantinya dia bakalan pulang. Dia mau masuk ke dalam. Dia sendiri masuk ke dalam juga. Emang rumahnya di dalam. Lu pakai alang-alangin orang mau masuk. Terus. Bang, naik perahu ke banjir kanal banyak ikan ojar yang pada mabok. Nih lu kenal ini, gua Jawara terkenal. Tiap buang air gua kagak pernah cebok. Buset. Lu jangan kebangetan jorok. Jorok ya? Kalau itu pada kondangan itu mah. Nih lu lihat gua buka kembang. Kasih masuk. Gimana persyaratannya? Udah boleh masuk? Kagak juga, gua kasih. Hah? Berantem dulu. Main masak, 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 masak. Tuh yang jago masak no. Yang mana bang? Tuh. Gua mau berantem dulu nih yang baju pink ini. Dulu. Bukan main. Bocahnya kecil itu barangnya juga kecil. Dulu bentaran. Lu mau ngelawan sama orang tua. Orang Betawi pernah ngelawan sama orang tua. Nih hadepin gua yang beranakin lu. Ayo, nggak apa-apa. Biar bapak lu dekat ada. Emang lu dua anak sama anak. Ayo hadepin gua. Lu berani sama gua? Ayo masuk. Kagak berani sama orang tua. Orang Betawi begitu kagak berani sama orang tua. Gimana bisa ngelawan yang begitu? Kalau bisa ngelawan. Kagak dimasakin. Begitu. Iya. Bang, abang tolong izinin Abizar masuk ke dalam bang, karena dia mau duduk di atas. Bang, mau bilang kagak gampang aja selanang-selanong di sini bang. Bang, sumpah menikahnya jatuh hari Senin, petik kelapa kagak ada bijinya. Kalau mau masuk juga duduk di dalam dan pengantin, batok kepala lu buat gantinya. Waduh, sombong banget. Bang, asal abang tahu sono tembok sini tembok, tembok satu gue tendang jebol. Abang kalau ngomong aja muka abang udah kayak orang goblok. Ini hari abang seginya kayak tatakan ongkol. Sembarangan lu ngomong. Bang, paling enak makan duran. Jalan becek jadi pada kasar. Laga lu boleh keren-keren, tapi sayang tampang lu kayak tukang ojek yang di pasar. Pasar-pasar ikan lagi yang sepeda njot tuh. Lu jangan sombong. Nih temen gua tukang ikan. Sabar jangan buka kartu, Bea. Lu nggak buka kartu. Udah ngomong ikan. Kang ikan emang. Bang, nih dagang ikan, kebangetan jago. Orang beli dibacok, dipotong-potong. Emang mesen tolong. Mesennya begitu. Oh, mesennya dipotong-potong. Iya. Gua tuh kebangetan jago kali. Blonjor aja. Gimana gimana? Ayo. Bang, kebayaran lame, kebayaran baru, kebayaran baru, kebayaran lame. Ini hari jangan lama-lama, buru-buru. Kita buru-buru jangan lama-lama. Buas! Bas, bas, bas. Bas, bas. Ah. Gua jangan main raupan. Muka gua kehilangan kamera. Oh, bas, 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 bas. Bas. Jangan banyak variasi. Pasang. Bas, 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 bas. Bas. Cik. Bas. Bas. Masuk lu. Ya kagak bisa masuk lu. Ya baru jatuh. Iya tenang aja ada maknya. Makanya jangan dilawan. Bang, bagai sini gimana? Nah, bini nyari no. Gue kena sawan, Bang. Pulang, pulang. Kena sawan main di kebun kosong. Dompet jangan ikut dagang somai aja tadi. Nggak ngeluarin gerobak kagak jadi dagang. Mana ada gede. Gede, ntar gua yang ngawan. Gar. Pulang deh, pulang. Kalah. Rumah lu mau dijual. Jangan tinggal. Ini masih ada. Masih ada jawaban lu. Bener lu nggak boleh. Iya, belum ya. Bang, bang, bang. Oh jadi lu jalan aja. Gua bukan jawab. Gua ngalang. Eh lu kasih masuk juragan gua Abijar ke dalam. Entar dulu, Bang. Kayak gampang begitu aja. Lu balik lagi rombongan gua kata. Eh bang selangkah gua bakal balik. Mendingan lu kasih masuk gua bilangin. Lu nggak mau mundur juga? Lah iya. Lu mau dulu pada semuka ini. Eh terserah, nih hari mau pantun jadi. Nih hari mau kelahi jadi. Begitu, Mon. Iya. Emang serabut tak rebut jajar batang kelo. Berapa banyak mungkin sama di sini pipil gua contoh. Begitu. Iya. Eh bang pun cembali tepi rawe pun kelapa bercabang dua. Maksudnya apa? Eh hati-hati kalau bicara batok kepala lu gua belah dua. Emang nih hari gua banyak cerita yang baik tanya. Iya. Kita buktiin sampai pakai jatuh dulu. Wes. Nah. Iya, lu makan, lu masalah gua. Gua apa aja mau, gua terserah. Ah. Es. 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 Licin juga dia. Eh, es. Wes, nah. Banyak apa, Gua bacok tuh lagi. Lah. Ya. Lu lagu-laguan, gua kata mah jago kali. Bagaimana urusannya? Kalah. Abizar, lagi Abizar. Pulang hitam, kagak boleh. Bos, lu jadi orang kebangetan. Jadi orang kebangetan banget. Nih rumah dia, dia mau masuk, lu kagak kasih. Dapat 5 kali Bang Didin. Apaan palsu? Kasih masuk lu pinggir. Lu ngapain? Cium-cium aja di situ. Hey, you can hear. Eh, You don't like. Download. lu berisik banget. Download emang lampu download. Apa aja yang gua bisa nyari dah. Anak kampung. Hey, You know just speak English? Iya. cepirit. Ngomong apa lu? Jos English, Jos English. Balik lu pulang. No, rest area don't cry. Terus saya ada yang mau Satpol PP. Jangan diambil, jangan diambil. Jangan diambil. Duit begitu jangan diambil. Jangan diambil. Jangan diambil. Enggak ada yang diambil. Biarin buat anak gue, dia milih. Cukup. Lu mau ngapain? Kaki saya gatel. Abang siapa di sini? Emang lu kagak tahu siapa gua? Emang abang sampah? Gua bukan sampah. Bak. Pantes lebar hidung. Lu jangan ngatain gua. Emang kenyataan. Lu berani sama gua? Kagak ada takutnya. Buset. Oh. Jangan jauh-jauh bang lemparnya. Biarin yang dapat anak abang. Anak dong. Biarin yang dapat anak saya. Ah, itu apa? Jangan berantem masalah duit. Palsu. Oh iya benar. Ini kacamatanya miring. Abang bakal ngalang-ngalangin. Ini gua baru tumben palang pintu ada si kebar. Siapa dia? Ada pongkor. Ya, Di belakangnya ada pongkor lagi. siapa tuh? Mana? Yang mana? Emang satu kandang? Hah? Emang satu kandang? Satu karung bang. Bisa aja, Kor. Ya. Memang Anjing, pasti gua halangin. Abang siapa di siapa masuk kampung gua? Berhadapan sama gua. Ini kampung abang. Kampung. Lu mau. Udah tahu bini gua lagi batuk. Kurang gede Bang Haji. Bi Haji yang mana? Ji Beden apa Jilati? Kalau Jilati urusannya pongkor. Iya. Kalau Ji Beden diem aja. Iya. Kenapa dia? Oh, iya. Emang bukan urusan dia. Abang tahu Haji Beden. Kemarin dia ngomong. Kenapa Bang? Udah urusannya pongkor semua. Madun oseng Jilati. Malam itu Jilatif. Iya. Emang anak yang nyunatin. Jangan banyak bacot. Tenang nih. Bidin lagi ngerokok. Oh, saya pakai sempit. Jadi maunya abang bagaimana? Pasti gua halangin siapa yang masuk. Abang bakal ngalangin juragan muda saya pengen duduk di kursi. Kursinya gua hancurin. Abang tahu kursi? Tahu bangku. Abang tahu bangku? Tahu bangku kuku kursi. Siapa yang ngambil duit gua? Duit gua diambilin. Lagi. Bang kentang bukan sembarang kentang. Kentang diambil dari kuitang. Lu ongseng tuh sama madun. Kentang dioseng-oseng. Gua ulangin, kentang bukan sembarang kentang. Kentang diambil dari kuitang. Coba-coba lu nantang, gua tendang lu jatuh telentang. Gua masukin lu ke kurung batang, muka lu gua tutupin kutang. Kutang madun. Robek tengahnya. Bang, serabut akar serabut. Bang, lo kenalin nama gua Hari Mukti. Gua tiap pagi sarapan sama roti di kampung gua mesti hati-hati. Batok paling pas beti. Memang ada ujungnya. Ada belut. Kenapa lu jangan pinggir? Abang bakal nantangin saya. Nantangin semua. Abang tidak takut siapa saya. Kata lu Bang Madun suruh turun kemari. Waduh. Ayo. Maksudnya gua buat suruh ngajak. Babah lu mana? Babah lu mana? Udah gua beranak, lu mau ngelawan orang gua. Gua tetein dia. Jadi gua nggak lama-lama. Oh, kita semua. Bang Haji bisa lempar ke tenda. Siap, siap. Alhamdulillah ya. Biar Bang Haji Latif bikin berkah. Amin. Bikin tambah rezekinya. Amin. Sawarnya tambah lagi, Jek. Yang merahan dikit. Jangan. Yang mana? Orang masuk angin. Merah. Bang, ini hari pelita semuanya hitam dipakai dua sumpelan. Ini hari dua jago pengen berantem. Kita lihat siapa yang bakal jatuh duluan. Allahu Akbar. Mana kita? Agar sawarna. Lagi. Oh. Udah kasih masuk, Abijar masuk. Yang biangnya belum. Yang mana lagi? Nih. Dia jatuh bukan ngapain bang. Dia ingat dan jam 3 dia ulang tahun. Mau ngapain lagi? Belum makan ya. Pergi. Ingat. Abang bang. Gantian lobet. Nyari penentuan. Penentuan. Kalau gua sampai kalah, baik dah. Terpaksa Abijak bakal pulang juga ya. Oh begitu mau lu? Masih sengke juga mau masuk? Ya, emang apa? Lu mau coba sama kalian? Nyari mantu jadi, berkelahi jadi, ngaji jadi. Oh lu anak taklim. Eh, saya bukan sombong bang, gimana majelis taklim saya datang terus bang. Lu ikut ngaji, ikut cikiran di situ. Sebelum jam 12 malam saya kagak bakal mau pulang. Lu ikut ngaji cikiran di situ. Dagang peci di depan. Cikiran lu ngaji. Iya, ayo. Emang pohon payah yang mau dibati pohon kelapa bercabang dua. Hah? Hati-hati kalau bicara terbatuk pala lu belah dua. Eh, duit tiga pasang dah dua, pukul tong tong kayak cermin. Maksudnya apa? Nih, ini mulai jago beda nih kita tonton apa namanya. Wis. Bukan apa-apa. Lu pas banget jatuh, pas mau jempol. Tuh bang, masih ada jawara bang. Tar dulu bang. Eh bang, buah delime dikerok-kerok, kagak ada delman kagak berode. Syarat pertama boleh abang penuhin, tapi masih ada syarat yang kedua.